Vhashumi vho sinyuwaho vhukuma vho thivhela dzinyala dza JMPD bada vha tshi khou ralo u lingedza u thivhela ṋeḓorobo uri vha si ṱuwe. Mimuya yo ḓo dzikukana musi ṋeḓorobo vha tshi amba na vhashumi lwa tshifhinganyana he afho vha kundelwa u vha vhudza mafhungo a fareaho a uri nyengedzedzo dza miholo dzi ḓo itwa lini. Muṱangano wa khauntseḽe wo ḓo lengiswa musi vhashumi avho vha tshi khou ita misumbedzo vho vala khoro ya u dzhena tshifhaṱoni tsha masipala. Vhashumi vho ḓo paka bisi dza masipala na maṱiraka badani dzoṱhe dzine dza livha kha tshifhaṱo tshi re ngomu vhukati ḓoroboni ya Johannesburg. Miraḓo ya khauntseḽe vho vha vha tshi khou lavhelelwa u fara nyambedzano nga ha tshikolodo tsha Bannga ya Mveledziso kana Development Bank of Southern Africa tsha rannda dza biḽioni mbili ane masheleni ayo a khou pfi a ḓo fhelisa thaidzo dzoṱhe dza zwa masheleni masipala uyo. The issue here it's if it's money, the city must come to us and say, "Comrades, we know we owe you, but we don't have money." Vha dzangano ḽa vhashumi vho thudzela kule mavharivhari e a itwa kha tshitatamennde tsha ṋeḓorobo he vha hwesa vhashumi u ḓidzhenisa kha tshiṱireke tshi siho mulayoni. Vhashumi vho humbela u sa ḓa mushumoni vha tendelwa uri vha kone u sumbedza vhuḓipfi havho uri zwililo zwavho zwi kone u pfiwa. Vha dzangano ḽa vhashumi ḽa SAMU na ṋeḓorobo zwino vho no dzhena kha therisano ntswa uri vha kone u wana thandululo ya thaidzo iyi ya miholo.